Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, sebanyak 39 sekolah negeri wan swasta di Banjarmasin mengikuti Olimpiade Sains Nasional nang digelar Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan di SMA Negeri 4 Jalan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat, baisukan Rabu 27 Februari 2019. Sebanyak 39 sekolah negeri wan swasta di Banjarmasin mengikuti Olimpiade Sains Nasional nang digelar Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan di SMA Negeri 4 Jalan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat, baisukan Rabu 27 Februari 2019. Kepala SMA Negeri 4 Banjarmasin, Tumiran, wayah ditakuni Prima TV menyatakan, kegiatan Olimpiade ini merupakan seleksi tingkat kota untuk mengikuti Olimpiade tingkat provinsi pada Juni 2019 mendatang. Dalam seleksi ini, nantinya akan diambil tiga urang peserta dengan nilai tertinggi nang akan diikutkan dalam Olimpiade tingkat provinsi. Menurut Tumiran, Olimpiade ini hanya dilaksanakan sehari dengan sembilan mata pelajaran nang diujikan. Setiap mata pelajaran hanya diberikan waktu 2 jam bagi peserta untuk menjawab. Sedangkan setiap sekolah diwakili sekitar 18 urang siswa wan dibagi menjadi 13 ruang Olimpiade. Tumiran mengharapkan, peserta dari Banjarmasin akan lebih banyak mengikuti Olimpiade hingga ke tingkat internasional. Setiap sekolah mewakili berapa siswa? Setiap sekolah rata-rata 18 orang. Pak, ini sendiri seleksi untuk tingkat ke provinsi atau gimana, Pak? Ini seleksi tingkat kota, makanya sering juga disebut OSK, Olimpiade Sains Kota. Pemenangnya juara 1, 2, 3 nanti ikut seleksi tingkat provinsi. Kapan provinsinya nanti, tingkat provinsi digelar, Pak? Provinsi dilaksanakan di anu, bulan Juni kalau saya lupa, saya tanggalnya, tanggal persisnya lupa. Mata pelajaran yang diujikan apa aja? Ada sembilan, matematika, fisika, kimia, biologi, komputer, kemudian astronomi, kebumian, geografi, dan ekonomi. Staf Kabid SMA Disdik Kalimantan Selatan Erniwati memadahakan, pelaksanaan Olimpiade Sains Nasional ini dilaksanakan saban tahun. Tujuannya untuk mengasah kemampuan pelajar dalam berbagai bidang prestasi mata pelajaran. Pada OSN tahun 2018 lalu, ujar Erniwati, Kalimantan Selatan berhasil mendapat juara satu untuk sains fisika. Di tahun 2019 ini diharapkan, Kalsel akan kembali menjadi juara OSN tingkat nasional. Bagi peserta yang melaju ke OSN tingkat nasional, maka pihaknya pun, ujar Erniwati, akan melakukan berbagai pembinaan. Ini ada pembinaan lah, Bu, bagi para pemenang dari Dinas Pendidikan agar bisa berbicara lebih banyak di tingkat nasional nanti, Bu, para pemenang ini. Nah, memang ada untuk pembinaan, disesuaikan dengan mata pelajaran. Nah, guru yang membina juga khusus. Harapannya melalui ada pembinaan seperti itu gimana nanti ke depannya, Bu? Ke depannya mudah-mudahan Kalsel terdepan. Iya. Ini setiap tahun lah, Bu, dikirim ke tingkat nasional ini? Tiap tahun. Kalau tahun kemarin gimana, Bu? Tahun kemarin juara, ada juara satu fisika. Fisika. Ya. Berarti ada yang juara, Bu, lah. Ada yang Tahun ini lebih banyak lagi berarti. Mudah-mudahan kita tingkatkan.